Panie i panowie, oto mamy zaszczyt przedstawić państwu dzieło młodego geniusza, autora Gordiana i Króla Ducha. Dzieło nigdy niedoścignione. Tragedię pisaną wierszem, która kończy się uderzeniem pioruna. Natchniona myśl poety sprawia, że na świat wychodzi Alladyna. Uderzona wewnętrzną siłą rągania się z tłumu ludzkiego, z porządku i ładu, jakim się wszystko dzieje na świecie. Ladies and gentlemen! Mój teatrze, zobaczycie figury nigdy nie widziałem. W moim teatrze usłyszycie słowa, tak nie słyszę. W moim teatrze gra najlepsza orkiestra. Gentlemen! Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga nie straci. Zawsze ja mówię, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, a tu nagle z boru, jak i królewic. Niechby kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie poczciwa kobieta: daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. To by się także Alino dostanie, rycerz za męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. Ach, też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia. Kto tam? Kirkor! Witaj, syn. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutno schronił się Dąbrowy. Ale ja młody. Pan! Czterowierzony, przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Urać mi starczy. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Docenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Mówią, że królewny słyną wdziękami. Nieba, poród męża, żona z bludniami. Podobna do męża, córki do ojców, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O, bodaj, piorun! Nie przeklinaj, młody, przeklinaj ze mną. Oni pomsty warci, jak doznali, co pomory i głody. Bogdaj piorunem na poły pożarci, padając w ziemi paszczę rozdziawioną proch. Mieli płaszczem, a męża koroną. Bogdaj! Grnąc zbójca, utargałem siły. Wściekłem się jako Brytan uwiązany, bo też ja kiedyś byłem pan nad pany. Stutysięcznemu narodowi miły. Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać. Miałem dziadek troje. Nocą do komnat weszli brata zboje. Młodeczki trzy złotyli ścięto. Dziecinki moje w kołyskach zarobięta. Aniołki moje
wszystkie moje dzieci! Któż jesteś, starcze? Ja, kur popiel. Królu mój, któż mnie z żebraki rozesli? Ty wiesz, jak nasza ziemia wszeteczeństwem króla skalana? Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem? Zaczerwieniony krwią widziałem stawy. Król, że wikarpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyków i tnąc w kawałek. Ulubionym rybom na żery wyrzuca. Resztę ciał gumiaka na dworskie pole. I czerwonym skibem ziarno powierza. Przeklęty, przeklęty. Trzy razy przeklęty. Winien jestem nieszczęść ludu. Jaką? Tyś winien? Z rozlicznego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. Mniej szczęścia ludu, mniej krainy siła cudem zamknięta. Ja wygnany lud pozbawiłem tej korony. Starcze! Korona brata mego jak liczmany ta uszyla. Moja pod spróchniane karcze lasów kopana. Miałem ją do grobu ponieść ze sobą. Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróciłem. Wróciłem. Przysięgam tobie. Lecz co chcesz powiadać? Nim Kirkor w przepaść ogromną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony i mnie? Niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże. Pod jaką belką gniazdko ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną. Tak radzisz, starcze? Tak, synu, na pewno. Paszyno moja, gdzie mnie zaprowadzisz? Prowadź, jaskółko. Niedościgniony gwiazd, odmienny kupcze. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpital szalony lub rzucę na bakalarską ławę między dzieci. O dzieci moje! O sierostwa wolne! Gdzie jest Goplana, nasza królowa? Śpieszę w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej. Woń taka miła, czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, także się pal zwierciadło plamie w tysiące krążków. A nadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzegać. Już to pan iż srotę ciągle trąbić do ucha naukę. Nie kradnie. Albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegotał nad wiśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato. A zimą śpieju u chłopa za brudnym przypieckiem. Między garkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś
leniwy ochliku. Cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galary. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Ach, patrz! Na słońca promyku wytryska z wody go plana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozdwinie uśnieżony żagiel steru, kołysze się, waha, płynie i patrz, patrz! Lekka i gip. Skoczyła z wody jak rybka. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Nazwie się Grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Któż jesteś? Aśćki. Panny sługa. A pytasz, kto ja jestem, to historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany, ale kiedy na trzeźwo, okropnie rzęporił. Do tego był barwierzem. Wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę. W niedzielę grał na dudach, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Ten kogut zaśpiewał i ojciec małżeństw z żoną los zespolił. I wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzyku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty, jak mówią, jestem ojca wizerunek czysty. Bo lubię stary miodek i kocham go żonę. I uciekam od matki. Czy mnie kochasz, mój miły? Raz pocałowany będę twoją na wieki. I ty mój na wieki. Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki. O mój lubę. Dalibu, tfu. Pocałowałem. Niby w pachnięcą róże, tfu. Róża jest ciałem, ciało jest niby róże. Niesmaczno. Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będzie mi było dziwnie, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słońce kwili na twoją szklistych jezior pod wielkim drzewiem. Będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć, babie. Ty smutny, ty niemy, a my z tobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody, jak wściekły. To mi mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny. Choć ja nie lubię malin. A kiedy dziewczyny noszą dzbanek na głowie, nieraz zrzucam dzbanek. Ale to nie dla malin. Masz, ty mój kochany, ty musisz lubić kwiaty. Więc przyjdź do wieczora. Dlatego to jednak to, co za mnie zle. Nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za borem. Pewna dziewczyna czeka na Grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Ha. Co pan nie do tego? Gdyby się balladyna. Siostra Aliny, córka wdowy. Ale ona zły ma serce. Choć pan widzę coś szalone. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem.
Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę. A któż ty jesteś, co każesz? Królowa. Królowa fali. Goblano. Ej! Nogi! Jezus Maria! A tu popatrz, biedę szatana, żona chce być moją żoną! Potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierko! Ochliku! Oto chło. Polecisz za moim kochankiem. Idź przed nim, za nim. Jak skoczne ogniki, błąkaj po murawach. Tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta. Dwa kwiaty, córki wdowy. A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. A ty, miskierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy Stracha. Ukryj się, włozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, wystrojony w złote szaty jak do ślubu, bez oręży. I kareta złotem błyska i pięć rumaków w zaprzęży. Cztery karych i klacz biała przodem lecąc iskry ciska. A na mostku wypróchniała leży belka, drżąca śliska. Czy rozumiesz? Wywrócić. Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ni koniom. A potem? Tego pana w płaszczu złotym zaprowadzić do tej chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Luby skierko, dziecię moje. Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie. Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła. A kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze. A my tu żniemy, a tu nagle zboru jaki królewic. Niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą. I mówi do mnie poczciwa kobieto. Daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża. Starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W czułkach woda goni się za wodą, mój królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzysz? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy. Kiedyś nie głośno, kiedy się uśmicha. A dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy głupie nieco. Ale Bogu się także wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia. Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. Co im się stało? Wśród naszego mostu powóz prrr stanął. I ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Od właśnie, pan poi konie na drodze po prostu. Co? Ktoś puka. Otwórz, bladyno. Niech siostra otworzy. No prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. A ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. Jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Tak. Z Boga imienia. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim zalmą się kołem. Szukam schronienia.
Słuchajcie, matko. Na świat wyjechałem szukać uwogi i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwo. O, gdybym dwa trony. Ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca muszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Ach, czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemu oczy pierwej nie ujrzały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, pani, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałeś kiedy o hrabi Kirkowie, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kirkor to ja? Proszę o jedną z córek. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna. Czy starsza? Tak jest, a młodsza Anna także jak Aniu. Jaki wybór trudny. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej? Weź, weź, Balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której być małżonkiem. W obojgu jedna prostota i tkliwość. W obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić mam serce Kirkora. Matko, w lesie są maliny. Niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie. A która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada. O, złota prostoto. Która powróci pierwsza? Ta się zowie grabieni Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście. Jeszcze nie złowione to szczęście, siostro. Może nie dla ciebie. O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro radzę wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek. Milcz! A, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic! Tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka. Ani dla króla, ani dla rycerza. A gdybym kochała, wzajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żalem Kirko. Nie chcę rady od głupiej siostry. Ha! Zaklaskał w Boże. Wyszła ze świczką. O, mój wielki Boże, co też pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A jam widziała na kwiatkach u Gora. Baj, pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której ja nie znałam. Thank you.
diabeł kochankom przeszkodzi. Zamknij chochlika z kierką w muszli żabiej i na jezioro puść, by kota w łodzi. O, pani, pani, lepiej ty mnie zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Pójdź, panie chochło, o łódkę się starać. Więc on ją widział. On ją widział nocą. Niechaj te gwiazdy nigdy się nie złocą, co im świeciły. Jak go ukarać? Więc poznaj władzę go plany. Wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij korą odziany i liściami płaczącymi. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jaki śmiech w Aliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Bladyno, cóż ty robiła? Nic. To źle, różyczko. Ja mam dzban pełny, mniej jedną malinę. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła. Siostrzyczka droga, powiedz, gdzie żeś była? Wyszłyśmy razem. Miałaś dosyć czasu, przecież ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką bladą twarzą i z przyciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby nie ukąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa. Będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek. A wstydź się, siostro. Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Cóż znaczy ten śmiech okropny, siostro? Czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kirkora. Ty bardzo kochasz. Siostro, powiedz szczerze. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią? Ty, ty? Ja kocham Kirkora. Och, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie. Miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła. Co też ty mówisz? Daj mi tę malinę. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście. Mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek. Siostro, oddaj mi, bo i cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie nazbierasz w dzbanek. Czy wiesz, bo byliście? I tak ja szybciej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty? O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Ja się ciebie boję. Ja się boję. Połóż się na ziemi. Uciekła. Boże. Matki się rzekła.
Stój! Stój, morderco! On żelazo kryje na swojej piersi! Ojcze! Patrzę, Daniu! Znalazłem przecie kochankę! Jeździło! Czyjeż to miecze, takie kwiaty ranią? Któż te pustynie krwią czerwieni żywo? Ty, młody i rzeski, podnieś umarłą i weź na ramiona! Ja ci pomogę dźwigać lekkie ciało. Oby nam żyć było słodkim rajem. Idź do komnaty starym obyczajem. Niechaj ci warkocz zaplatają swatki, niechaj świeżymi przetykają kwiatki. A za godzinę drżącą, uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. A gdzie ta chata? Jaka? Ta, gdzie wdowa żyła z córkami. A toż chata stoi. Gdzie? Ty pijany. Gdzie? Tu. Niech was spoi rosą diablica, jak mnie napoiła, jeśli tu chata się zmieniła w twój nos czerwony. Kiedyś ty się zmienił w płaczącą wierzbę. Bogdajcie ożenił sztokmiś w habicie z diabłem. A gdzie ona? Kto? Balladyna! Także przemieniona. Więc mam już wszystko. Wszystko. Teraz trzeba używać pańskich, uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O, gdyby nie to. Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie. Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Przysiągłem święcie taić cel wyprawy. Gdzie jedziesz, mężu? Ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Sobie przysiągłem. Bogdaj, ogień gromu Bóg rzucał tobie przed konia podkową.
Może piorunem twój koń przerażony, piorunem w bramę powróci zamkową. Więc ty na długo chcesz zaniechać żonę. Za 3 dni wrócę. Czyś ty kiedy liczył? Ile w dniu godzin, ile chwil w godzinach? Niechaj wie człowiek, że Bóg mu pożyczył życia na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Bądź zdrowa. Niechaj warty czuwają na zamku. Ktoś ty, rycerzu? Dowódca warty zamkowej. Nagrodzę ci hojnie czujność i wierność. Nie potrzeba bodźca temu, kto służy rycersko i zbrojnie. Tobie, grafini. Otośmy dostali zamkowi temu obronę tajemną. Ach, my oboje będziemy czuwali. Ja nad aniołem, ty anioł nade mną. Jak się nazywasz? Von Kostrym. Nie z Lachów? Z niemieckich książąt rodzę się. Wygnany. Jak biedny ptaszek spod płonących dachów w lot się puściłem. Dziś obcy, nieznany własnej ojczyźnie, sługa w obcym kraju. Niech to nie będzie moim potępieniem. Ty także obca. Co? Ty jesteś z raju. Jak się ja prędko poznałam spojrzeniem z tym cudzoziemcem. Szukałam okiem przerażonym w tłumie kogoś. Wierzyłam, że tu być powinna bratnia mi dusza, dusza moja z moją. Zacząć. Jak? Spojrzeć. Jeżeli zrozumie, przemówić. Będę odważną z ludźmi. Córko droga, co to się stało, królewiec odjechał? Cóż stąd? Nazajutrz po ślubie zaniechał żoneczki młodej. Czyś go zagniewała? To by źle było. Jakże ty dziś spała, gołąbko moja? Otóż jaśniłam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina, od tak niby w morzu, płynąc w obłoczkach i rzekła... Różaniec mógł lepiej, matko! Czy ty chcesz kadaniec włożyć na usta matce? Matko stara, zamek nie chata, tu zatrudnień chmara, tu nie snów słuchać! Ach, no tu jak w grobie tak samej siedzi! Czy ty chcesz nagrodzić zamek, matko? Dosyć już, matko! Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora. Snu potrzebuje. Jak to? Ta potwora mlekiem poiła twoje usta śliczne? Ach nie. To chyba bogini niebieska, co na błękity lała drogi mleczne tak, że się każda białych piersi łezka w gwiazdę mieniła i dziś ludziom płonie. Ta sama chyba na śnieżystym łonie ukołysała ciebie. Mój rycerzu, złote masz usta. Thank you.
właśnie dziś jakiś prostak bez pamięci wdzierał się tutaj. Kazałem go psami poszczać za wrota. Śmiałek nad śmiałkami psom odszczekiwał ciągle, znał ciebie. A w takich ustach to bluźnierstwo srogie. Kierkorze, oto złocista korona, więc może kiedyś za twoją pomocą wróci na Gniezno i niezakrwawiona błyśnie ludowi. Widzisz, jak ją złocą promienie słońca? Dobra wróżba! Boże, świeć naszej sprawie. Dam ci jedną radę. Młodziutką żonę pojąłeś, Kierkorze? Doświadczy ją. Poszlij zapieczętowaną skrzynię małżonce i srogimi gniewy zagroź, jeśli znajdziesz rozłamaną pieczęć małżeńską. Dobrze, niech tak będzie. To moja pieczęć. Dwie złote żołędzie w paszczy dzikowej. Pójdź sam, wierny sługo. Zanieś to żonie, a jakkolwiek długo będę się bawił, niechaj nie otwiera, bo ja tak każę. Żegnaj mi, starcze. Królem cię powitam. Na twoim czole już zwycięstwo czytam. Ileż rodzajów nędzarzy na tym świecie. Ziemia to szalona matka szalonych. Ktoś ty? Pani z bliskiego zamku. Czego żądasz? Wiem, że znasz ziółek lekarskie przymioty, że leczysz rany. Zdrowo mi wyglądasz. Pokaż zranione miejsce. Starcze! Lekarz musi widzieć, cud nim wyleczy. Czy ty mi przyrzekasz wyleczyć? Pokaż te rany. Na czole patrzę, a co? Niby miesiąc krwi twoja rana. Czerwona i sina. Powiedz mi, jaka straszna wina przyczyną? Żadna. Lekarz musi widzieć. Wśród nim wyleczy. Czerwona malina splamiła czoło. Musisz mi powiedzieć, kiedy to było. Wczoraj. Wczoraj rano? Tak. Daj mi ręką posłuchać uderzeń twojego serca. Trzy. Od zapłakaną wierzbą nie rosły maliny.
Powiedz śmiało. Żądam od ciebie spowiedniczych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą, a ty się może sama zczerwieniła? Przyłóż do serca te, co cię zraniła, malinę. Biada tobie. Twoje serce wydało. Starcze! Tyś siostrę zabiła. Nie, nie. Masz złota. Jeszcze tyle troje przyniosę. Słuchaj, za co płacisz? Nie wiem. Ta rana ciebie piekielnym zarzewiem pali, ha? Pali. I spałaś dziś? Spałam. Z tą raną? Starcze, ja nic nie wyznałam. Nic, o przeklęta, za coś płaciła. Za twoje leki. Bogdaj rana gniła, aż cienie śmierci na całą twarz padną, a moje ziółka piekło nie ukradną żadnego bolu. Starcze, biada tobie. Co ty mi grozisz, kiedy ja chorobie obmyślam leki i czary piekieł trudzę, aby tę ranę zmazać z twego czoła? Chcesz? Siostrę twoją umarłą obudzę. Budzisz? Umarła wstanie i tę ranę zmarzę. Chcesz? Gdybym miała trzy wybladłe twarze. Na każdej twarzy trzy straszniejsze plamy. Wolę je nosić aż do Boga sądu niż... Milcz, zbrodniarko! Teraz my się znamy do głębi serca. Niechaj z tego trądu legną się w mózgu gryzące robaki. W sumieniu węże niech kąsają wiecznie, aż umrzesz wewnątrz, a zgniłymi znaki okryta chodzić będziesz jako wieczne trupy. Precz, precz, precz! Ty musisz koniecznie czekać, co Boga sądy sprawiedliwe uczynią z tobą. A coś okropnego Bóg już przeznaczył. Może jutro spełni, może odmówi chleba powszedniego, może ci włosy kołtunami zwełni, potem zabije niewyspowiadaną ogniem niebieskim. Biada! Jutro rano na murach zamku ujrzysz Boga palec. Ty jesteś jako zjadliwy padalec, a jeszcze głębszą ranę masz wyrytą na twoim sercu niż na twoim czole. Co? Czyś ty martwa? Obudź się! Kobito! Kobito, słuchaj! Czego ty się starcze wściekłeś? Biada ci. Biada. Wszelki duch w lesie śmieją się szatani. Leci moje. Szaleństwa moje. O moja przeszłość. Dzisiaj nie sobie mamy pod zamczyskiem kilkorabi. To prawdziwe nieszczęście, plecy śmierzy. Ale skoro w tym zamku biją, a karmią wspaniale, gdy od odkręconych dziobków urynien w rynsztoki płynie jasna gorzałka, więc skarżą wyroki, abym przystał na służbę do kuchni kilkorabi. Co? Zawsze do niej. I do niej. Jeszcze wczoraj widziałeś serce tej kobiety. Miły, czego zażądasz? Władzy, bogactw, siły, zmienionej twarzy? Jakże mi boleśnie czarami twoje zakupować serce. O miły, powiedz, czy pragniesz wyglądać jako ów rycerz zjawiony na chmurze szyką lechitów w złocie i lazurze? Od stóp do głowy? Więc od stóp do głowy
Miłoby mi wyglądać jako król dzwonkowy. W koronie. Z jabłkiem w lewej. Z berłem po prawicy. Jak się teraz wywikła wiedźma z obietnicy. Jak mam berło, koronę, płaszcz, złote trzewiki. Od stóp aż do głowy, jak pan król! Diabliki! Pochyl głowę, zaśnij. Obudzisz się, skoro we śnie cię duchy ubiorą na miarę twego marzenia. Dobrej nocy, syn organisty. Polecam się pamięci i apek strzelisty łączy. Cudy! Cudy! Z pustyni kacelą żywami ukryty słyszałem tajemniczą spowiedź tej kobity. O szczęście! Los panem złotej tajemnicy mógłbym ją z pałacowej rozkrzyczeć wieżycy albo mojemu panu wiernie opowiedzieć albo okropną powieść wyrazami cedzić. Wraca balladyno. Mogę mieć ją i skarbę. Szczęśliwa godzina. Pani, od grafa przysłany z darami goniec. Na rozkazy czeka. Przeze mnie, Granona, Kirkor pozdrawia. Zdrów? Zdrów. Graf dał polecenie, abym tę skrzynię z pieczęcią czerwoną przyniósł do zamku i nakazał żenie tobie, grafinie, abyś nie ruszała pieczęci jego nikudek u wieka, aż sam powróci. No, ktoś bym skonała, jeśli rozumiem głos tego człowieka. Powtórz. Graf Kirkor... Wiem. Ale dlaczego skrzynię okutą i przysłaną w darze kazał mi chować, aż do dnia sądnego zamknięto? Mówił pan? Bo ja tak każę. Nic więcej. Chłopcze, twoją głowę ciasno nosisz na karku w skorupie blaszanej, aby w niej wróble jak w dziurawym garnku gniazda winiały. Skrzyni okowanej nie ruszaj. Kirkora podarku widzę nieufność, nie zaś wierną miłość. Ty podły chłop! Gdzieżeś ty odjechał, pana? Nad Goplańskim Bożem. Nie zatrzymywał się nigdzie po drodze? U pustelnika stanął w celi. Proszę, pustelnika. Wspaniale nagrodzę ciebie, ale choćby co było okropnego, powiedz. Na mchu trup leżał. To wróżba naszej wyprawy, że gra. Po to leży przed nami ścierwo zabitego tula. Dobra wróżba dla mężnych rycerzy, mówił graf Kirkor. My krzyknęli ura i znowu na kol. Mówiłeś, Granonie, że trup pod wierzbą, a na białym łonie trupa żelazne leżały gadziny. Na ścierwie tura. Nieszczęśliwa łania. Wutur, samiec. Gdzie wierzba się kłania, ponad strumieniem, gdzie rosną maliny, wszak tak. Tak, panie. Blisko starca chaty. Tak. I ty mówisz, że tur rosochaty leżał pod wierzbą? Tak. Trzesiąż. Dlaczego? Bo ja przysięgnę na szatana złego, że nie tur, ale Barsie. Zbrodnia. Grafini, napadliśmy razem na tego starca. Czy wiesz, co to znaczy? Wiem, mój Boże. Ja byle połowę, ale to jego strachu.
tajemnic, rozpaczy. Co robić, Kostrynie? Mieć głowę. Jasnego króla. Podziękuj, ministrze. Król, dziękuję. Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stoły. Idźcie, panowie. Panowie, proszę wynaleźć wesołą wymowę. Mówmy o herbie. Ja mam herbie króla, złote trzewiki, koronę i głowę. Ja mam datki. A ja mam półkula. A ty, grafino? Ja? Pani, wszak byłaś księżniczką możnej Trebizonty. Najświętsza panno, co ty narobiłaś, książąt na ziemi, miałaś aż kilka groszy. Ja? Ach, wspomnienie. Wuj nielitościwy wygnał mię z państwa, zagrabił dzielnicę. Przez niego bracia moi królewice zamordowani. Proszę, co za dziwy. Kto by uwierzył? I mnież odmówicie wiary? Nie proszę o pożałowanie. Ach, ja szczęśliwsza. Ja uniosłam życie. Lecz matka moja, matkę moją, panie, zamurowano w pałacu Framudze. Biedna starzyzna. Przybył Brofa goniec. Niech wejdzie. Jaki odmęża nowiny? Pan graf pomyślnie dokonał wyprawy.
głoście po kraju bez królewie. A kto się na zamku pokaże, uwieńczony prawdziwą koroną popielów. Koroną, w której znany brylant żmije oko. Między dwoma rubiny na trzech perłach leży. Tego królem ubierzcie. Czemu ci ludzie patrzą na mnie jak gawron? Panu króle. Co? Ja? Królem? Ja zgłupi jak rura. Żyj długo. 100 lat! 100 lat żyć będę! Wziąłem skórę drugą jak wąż! Jak wąż, panowie, mam oko z brylanta! Puściłbym się po sali z grafią kuranta, gdyby nie godność, prawda, która siedzieć każe! Tak się w mój tron złocisty królowaniem wrażę, że nie oderwą ludzie od tronu człowieka! Proszę, co za dziw! Wszystko tak się splata, że chyba się powiesić. Cię dawno w powietrzu. Teraz widzę, jak błyszczą oczy twoje. Biała. Ja się nie lękam, widzisz? Ale ty się do mnie nie zbliżaj. Mów ze mną przez stół. Jaki człowiek na niebie. Ja się boję. Wstać od stołu, pochodnie gasną. Napełnia ohydą ten stół splamiony resztki chleba, wołu. Proszę do komnat. Bez pochodniami poprzedzajcie króla, gdzie dlań usłano w przybocznej wieżycy łoże puchowe. Jutro się rozhula zamek i będzie wesoły jak wczora. Lecz na dziś dosyć, panowie, spać pora. Proszę porzucać puchary i ławy. Szedłem ratować. Kogo ty ratować chciałeś? To dziwnie, kiedy przestawał oddychać. Raz westchnął. Musiałem zabrudzić ręce po łokieć. Wzięłaś koronę? Na próżno w ciemnościach macałam po stole. Ten stół miał jakieś rysy zimnej twarzy. A może to nie był stół? Ty stój na straży. Ja pójdę szukać. Stój! Nie, idź. Ja się nie lękam siebie.
Znalazłeś? Ty coś trzymasz w dłoni. Tak. Daj. Nie, nie, nie. Nie zbliżaj się do mnie, bo będę wołać ratunku. Odbudzi, stój tam. Co znaczy? Mówisz nie przy tobie. Stój tam, okrzyknę zamek i się obudzi. Stój tam, ta lekarz tobie przeminie ta myśl. W powietrzu ją czuć. O, kostrynie. Chciałeś mnie zabić. Serce to mówiło głośno twoje bije wydarzenia. Jeśli to myślał, na wieki przeklinam w zakąt mózgu, gdzie się urodziło szalone dziecko. Ja przyłbicę złożę, kiedy ujrzę koniec krwawym sprawom królestwa i rozwoją bitwy. Niech powie tańcą chorągwie. Idźmy! Kilkorczycy walkę rozpoczną. Obóznych w dole, a masz na górze jak gniazdo rydzy. Czy zwyciężymy? Bogdaj byś cicho śpiewała i wrzodła szatę królewską w śmierci koszulę. To albo drugie pewnie ci się przyda. Dajcie mi chleb z solą. Raz na rok spadnie mi z obłoku biały gołąbek i pod skrzydełkami przyniesie powieść pełną tych wielkości, co budzą uśmiech. I sen pod lipami dają smaczniejszy. Król mi pozazdrości. I żony, i dziecka, i lipy, i chłodu, i snów pod lipą, i złotego miodu. Żegnaj mi. Żegnaj, nim słońce zaświeci, będę w stolicy. Thank you.
przypominam ci tak wiele, że ci połowa zdobytego miasta, połowa kraju i chleba połowa słusznie należy. Wszystkim się podzielę, a serce weźmiesz całe. O, królowa. Czyń, co ja czynię. Nie lękam się jadu w chlebie poddanych. Choćby miasto żyta użyli łusek żelaznego gadu, smaczną ci będzie żelazem zdobyta bułka. Jedz proszę. Trzeba ludziom wierzyć. Świetny urzędzie, wieść przynoszę ważną. Nasz pan król nowy. Kobita. Kobita? Królem kobita. Niech będzie odważną jak była Wanda. Niech tak dobrą będzie, ale szczęśliwszą. Pani niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, żebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze szatą czystości. Czoło wznieś do nieba, daj łaskę winnym. Daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Cóż mam uczynić? Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna. Wprzód na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Co to jest? Wódz bledny i pada. Co to się znaczy? Słabo ci? Umieram. Panie mój drogi! Precz! Jedno trująca! Zrzuć się z tronu! Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią! W malignie! Wynieść go, wynieść. Ciało jego stygnie. Niech lekarz jaki uzdrowi go, za to połową kraju zapłacę. Już skonał. Pani okropną, zasmucona stratą, znosi ją cierpliwie. Bóg ciebie przekonał na samym wstępie u złotego tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta. Zostawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę. Wdzięczność i sława tobie. Ja o sławę nie dbam. A wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków. Niech się ogniem spale. Ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwą. Woźni? Sąd otwarty.
Oto jest księga praw. Oto Zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę. I krzyż. Oskarżyciel. Ktoś jest? Królewski lekarz. O co sprawa? O jadotrucie. Na kim? Na Kostrlinie. Twój wódz. O pani można łaskawa. Otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty. Kogóż posądzasz? Niech sąd szuka winnych. Zbrodniarz nieznany. Odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty. Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby na nieznanym. I zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytany. I da nam gardło. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze niedosięgnieni. Takich Bóg ukaże. Do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczero sumienny. Cóż by rzekły prawo? Jeżeli któryś z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminy otrucie spełni... Dosyć. Sądź, królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci. Na zamkowym progu otrąbić wyrok, a jeśli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Cień tego, czym byłem. O, smutki! Wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią. Tłumacz się jaśniej. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą u wiosny poranku zabitą nożem. Tej zawiłej skarby czuć zbrodni zapach. Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi z zaskarżeniem. Ani sąd winien śledzić do ostatka, a nie pogardzać smutnym psa, na kogo wyciem. Więcże, pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka i znalazłeś ciało nożem przebite. Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe. Ach, parki, parki, parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Gdzież ją znalazłeś? W dumającym lasku. Pod cieniem wieżby rozpłakanej spała, snem nieprzespany. Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Rać się sumienia. A co sądzą prawa? Za śmierć chcą śmierci. Z tych pozabijanych nie będziemy mieli prochu ani ćwierci. Wydaj sumienny sąd. Winna jest śmierci. Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz
niewiasta. Sądzę, jak sądzę. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Niech teraz wejdzie oskarżyciel trzeci. Ktoś ty jest? Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Ja i ona sądzi. Miałam dwie córki, stara biedna wdowa. Żywiłam obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy. A młodsza uciekła spod matczynej strzechy. Dobre dziecko, lecz druga. O Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądź, że ty sama. Była noc straszna i deszcz. Pioruny i deszcz i ciemno i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze. W nocy w pioruny, w burzę i jeszcze głodną kazała. Niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzić z podwórca do lasu. Jak mi poniósł załachmany, piorun wypalił oczy. O, Bożany mój królu, złoty mój panie, litości. Pani, ty milczysz? Takie nieprawości mszczą się okrutnie nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci. Czytaj i czytaj we własnym sumieniu. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a Kat ją ukaże. Chociażby z pierwszym grafem państwa w parze los ją powiązał. Powiedz grafa miano i córki imię. A prawa dostaną przez mury zamku jej serca i głowy. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo, ja wracam do boru. Będę żyć rosną. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Nie. Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż? Wyznaj. Stara. Nie, panie. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy. Ona nie winna. Wziąć ją na tortury. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już
szmac, panowie. Nie. To czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia. Czegóż warta córa, dla której matka taką śmiercią kona? Wy ją osądźcie. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Osądź. Jak Bóg nieśmiertelny winna jest z sądu. Pociąć ją na ćwierci. Radź się sumienia i sądź. Winna śmierci. Kobieta piorunem boskim zastrzelony. Zamiast koronacyjny bić pogrzebu dzwony.